Los aranceles estadounidenses están afectando la economía de China. El presidente Trump hizo comentarios contundentes sobre el cierre masivo de fábricas en el país. Beijing se mantiene firme en que no será el primero en buscar retomar las negociaciones comerciales con Estados Unidos. Pero ¿cómo les está yendo realmente a los fabricantes chinos durante esta guerra comercial? Hablamos con residentes de China para obtener más información de primera mano sobre este tema. Además, un residente estadounidense nacido en China fue condenado a 5 años de cárcel. Un tribunal chino dictó la sentencia por un delito que se resolvió hace casi 25 años. Vea estos y otros temas en profundidad con nosotros en China en Foco.